Fan hjoed ôf meie de hinnen fan biologyske hinneboeren wer nei bûten. Nei 12 wiken is der in ein kaam oan de ophokplicht, dy't ynfierd wie fanwege de fûgelgryp. Neffens LTO Noord soenen de plomfeehâlders lykwols de hinnen leaver noch efkes binnen hâlde. Boeren binne benaud dat wylde trekfûgels de fûgelgryp oerbringe op de hinnen. Mar as de hinnen noch langer ophokt sitte, meie de aaien net mear ferkocht wurde as de djoerdere frije útrinaaien.